Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Idul Adha mubarek. Añí Muhammod Rofik Arkani, añár pecor nam óilde De Arkan News. Onorá añáre fottí ekzone sinó ar sapót goró. Kontiniu añí onorálla bóliyoré dé bai dé éilla añárár Ruáingga ókkolór bála hóbor ar bura hóbor ókkol añí onorár hañsé foóñsai. Aziya onorár loiyóre éilla sócal midhiyar mazé becá-becí komiunikécon gorónor duara, onorá añáre becá-becí sapóth gorónor duara, éçe bítor kessú báiyainde sapóth nogoillé yó, kessú báiyaindólloi mon hóraf éilla koment gorár mazé zaga bozagattú boóut dhíkka koment ókkol, bed koment ókkol gorí aiyé dé asé. Onorá fottí ekzonoré aññí maf gorí difélaiyí. Hás gorí onorá añáre maf gorí diba bóli acá gorír. Honó honókiyar loiyóre hásorot goríyoré, honókiyaré target gorí, honókiyaré lussanit félai hoói éilla gorí noó. Sócal midhiyar mazé fis daháiyoré Arkánor bácinda ói baade rifuji kempor mazé tákiyoré onorár loiyóre hóraf óito nosái. Allar wasté ziyán gorí yían Allar wasté. Onorá aziya ek báiyor ek báiye fótti ekzonoré maf gorí diba. Yían añár rikuwas. Aññí onorá 40 lákko, éilla 12 lákko, 30 lákko zedún Ruáingga musólman asó, fottí ekzon ek maar ek bafor éndilla goríyoré aññí onoráre dilottú ahál dila Ebbe honókkan masum baccar moto goríyoré onoráre ahál dila maf defélaiyí, onorá añáre yó maf gorí diba bóli acá gorír. Hás goríyoré e bídhiyugán zedún néki añár Ruáingga musólman báiyain ókkol asó, asé, fótti ekzone fafán gorí cíyar goríba. Ar mubarekbad zanair Idul Adha mubarek, Bangladecí maa bóinain ókkol, baf báiyain ókkol, zedún néki añára Ruáingga báiyaindóre éilla sapóth gorér, fosón gorér, sáaijjó goijjé, éilla zaga diyé, zaga bozagar mazé añárár ulama keram ókkol óitoré maistor ókkol hár ekzonoré, fottí ekzonoré, onorá ekkán ziyán néki Bangladecór báiyaindóttu yíantu, 5-6 din óiye dé, Yunisefóttu rijek gorí diyé, sóorittu kensel gorí diyé, cíkkok báiyain bóinain ókkolóre, onorár hañsé hát zor goríyoré, onoráttu prartóna saáidde, kóma saáidde, éilla ekkán ziyán néki mosala uiththé, yián onorálloi añárálloi noó, yián Yunisef loi. Ruáingga rifuzi thiccár ziín arti asé, iínoré yó itará añáráre raikké yián hoódde yián onorá, yián búl, yián sóiyi noó, yián 2 mácolla añáráre yó dóri ki goijjé, hoódde 2 mácolla tuáñra yó salári yó nofaibá, iskúl sóoli baade onorár kempót dótolla. Eén hoóiyoré onorá fottí ekzonottú kóma sair, hár uggúa musólman báiye bídhiyugán fafán gorí cíyar goríba, onorá fottí ekzonoré maf gorí diba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.